Ćao svima, dobrodošli u još jedan tutorial u kojem ću vam pokazati kako preko Google Chroma ili nekog drugog web browsera saznati ime pjesme koja trenutno svira. Sve što trebate otići u vaš browser, otići na stranicu www.midomi.com, što bi bila ova stranica tu. Link ću vam pustiti u opisu videa. I treba vam normalno mikrofon. I zatim mikrofon stavite pored zvučnika gdje svira ta muzika i kliknete ovo. Click and sing or hum. Volim biti i ljubiti, takvoga me majka rodi, takav ću i ostariti. Evo ga, sad je on to snimio, uploada i sad će nam pokazati rezultate. Evo ga. Volim piti i ljubiti Vuco. Sad bi tu trebalo doći njegova slika i sve to. Meni je malo spor internet, tako da izgleda neće biti slike. Eto, to je bio taj program. Nadam se da ćete ga koristiti, da će vam se svidjeti, da će vam raditi normalno. Bok, hvala vam što ste pogledali video do kraja. Ako niste pogledali neko od prijašnjih videa, provjerite ovdje. A ako se niste pretplatili, kliknite gore na pretplati se, to je subscribe. I da, ako zapratite me na nekim stranicama, linkove možete naći dole ispod ovih balončića koji će vam se ovako otvoriti. I do sljedećeg videa vidimo se i uživajte. Ćao!